Halo teman-teman, welcome back to my YouTube channel. Jumpa lagi dengan saya. Kali ini kita akan menjawab pertanyaan teman-teman yang bertanya di kolom komentar. Salah satunya adalah tentang apakah obat Cefixim bisa digunakan untuk mengatasi batuk. Nah, bagaimana pembahasannya? Simak ya teman-teman. Jadi teman-teman, Cefixim ini adalah suatu antibiotik yang digunakan untuk mengobati berbagai jenis infeksi bakteri. Jenis infeksi bakteri yang bisa diatasi oleh antibiotik ini adalah seperti infeksi saluran pernapasan, infeksi tenggorokan atau amandel, infeksi telinga, dan infeksi saluran kemih. Dan juga bisa infeksi menular seksual. Obat ini tergolong antibiotik cephalosporin generasi ketiga yang bekerja dengan cara menghentikan pembentukan dinding sel bakteri yang dibutuhkan bakteri untuk bertahan hidup. Jadi terkait pertanyaan teman-teman yang bertanya di kolom komentar, apakah obat antibiotik ini bisa digunakan untuk mengatasi batuk? Jawabannya adalah perlu pembuktian terlebih dahulu apakah yang menyebabkan batuk saudara itu adalah infeksi bakteri atau tidak. Nah, jika dalam kondisi contohnya infeksi saluran pernapasan seperti pneumonia karena infeksi bakteri atau infeksi tenggorokan yang disebabkan bakteri, maka dokter nanti akan memberikan obat Cefixim ini. Tetapi jika hanya infeksi karena virus atau jamur atau lain sebagainya, mikroorganisme yang bukan bakteri, maka tidak perlu obat antibiotik Cefixim ini. Karena Cefixim ini diindikasikan untuk infeksi bakteri, bukan infeksi virus atau infeksi jamur. Nah, sedangkan batuk sendiri itu bisa terjadi karena contohnya infeksi paru atau pneumonia atau infeksi saluran pernapasan atas atau ISPA atau tonsilitis atau faringitis dan lain sebagainya. Jika memang itu adalah infeksi bakteri, maka butuh antibiotik untuk mengatasi infeksi tersebut. Nah, ini Cefixim yang 200 mg untuk dewasa, sedangkan yang 100 mg adalah untuk yang anak-anak. Nah, untuk cara penggunaannya teman-teman harus mendiskusikannya dengan dokter karena ini antibiotik tidak dijual dan tidak dipakai sembarangan. Harus dengan resep dokter ya teman-teman. Harga eceran tertingginya ini expired date-nya ya teman-teman. Nah, teman-teman bisa mendapatkan obat ini dengan resep dokter sebab tidak dijual secara sembarangan. Oke teman-teman, semoga bisa membantu. Jangan lupa like, komen, dan subscribe serta bagikan bagi teman-teman yang membutuhkan. Terima kasih, salam sehat.